Fulan ne'e governu kontinua asina akordu ho governu portugés liuhusi Institutu Camões hodi fó apoiu ba órgaun komunikasaun sosiál sira. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes esplika, daudaun ne'e governu halo hela koordenasaun, nune'e iha fulan ne'e kontinua selebra akordu kooperasaun ba terseira faze ho governu portugés liuhusi Institutu Camões, hodi apoia órgaun komunikasaun sosiál iha Timor-Leste, liuhusi média eletrónika, imprime no online, ba projetu konsultóriu língua para jornalista. Iha tinan 2026, governu, nonu governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, sei asina terseira faze ba iha servisu hamutuk entre governu Timor-Leste ho governu Portugal, liuhusi Institutu Camões. Institutu Camões durante ne'e fó apoiu ba governu Timor-Leste ba iha formasaun ba liuhusi konsultóriu lian portugés ba jornalista sira. I ami halo diskusaun hotu ona, karik fulan ida-ne'e ami atu asina ona kontratu. Fulan ida-ne'e ami asina kontratu, nafatin fó atendimentu ba iha jornál, ba iha, liuliu ba órgaun komunikasaun sosiál privadu ho Estadu nian, hanesan RTTL sei hetan revizór, ida husi estranjeiru, ida husi timoroan. GMN sei hetan mós ida husi timoroan, ida husi estranjeiru, no mós Ajénsia Notísias Tatoli, no mós Timor Post, no mós husi online Diligente. Tantu agora ami prepara hela kontratu ba revizór timoroan sira. Sira na'in-lima, sira sei mai asina kontratu, i mós sira ne'ebé husi Institutu Camões ne'ebé prepara revizór estranjeiru, sira mak sei fó kontratu, i tuir sira-nia standar saláriu ne'ebé iha, ita-nian tuir standar saláriu Timor nian, governu Timor nian, i durante ne'e servisu hamutuk entre governu Timor-Leste ho Portugal liuhusi CLJ iha Timor-Leste, ho Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, la'o di'ak. I sira revizór sira haree liu ba iha notísia lian portugés. Governante ne'e mós esplika iha tinan ne'e nia laran sei diminui formasaun língua portugeza, tanba orsamentu ne'ebé prevee ba SECOMS la sufisiente, nune'e mós mudansa governasaun iha Portugal. Iha redusaun orsamentu ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ba iha tinan 2026, no mós iha mudansa governasaun iha Portugal, ne'ebé mós iha redusaun orsamentu husi Institutu Camões ba iha konsultóriu jornalista lian portugés, CLJ iha Timor, ne'ebé hanesan iha atividade balun ke ita halo 2025 sei iha redusaun. I ita hanoin katak iha 2027, orsamentu 2027, maka ita sei tau barak liu husi Timor-Leste no mós husi Portugal, Institutu Camões, para atu bele formasaun lian portugés ne'e sei maka'as, sei barak liu. Maibé agora, oinsá apoiu husi CLJ ho SECOMS nian ne'e, atu bele atende revizór sira ba iha órgauns komunikasaun sosiál sira ne'e. Nune'e iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 41 mós garante liberdade imprensa no komunikasaun sosiál nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.